Biasanya aku di sekolah, Bu, kalau kelas 1. Ih, bilang dulu, nah kan. Nggak bisa, Kak, nggak bisa di sini yang lo bangun. Katanya kan. Kayak gue dibilang. Kejam kali le itu. Jadi kau kasih tunjuk tadi lubangmu itu? Iya. Jadi ikon na boha do? Bilangnya, tunjuk dulu gigimu itu lubang, dubegu inna kan. Aku bilang kan, beta be lubang be bintang. Anggo museng do, museng ibu sekolah museng kan. Na sada nai. Ah, kan, tek dulu gigi itu. Bo dua tolu kan. Ah, bo dua tolu. Sama anak bawah satu kan. Jadi bilang bawah itu dari beng do i bintang na bo dua kan. Aku nya mangatamba be lubangmu. Bae dokkon ma sude. Kakulai gai. Dokkon ma kan. Emang kita ibasa lubangku inna, ibu ni sini kita museng. Masa lubangku bintang. Mangallang bobo na unikku kan. Makana una ma se mangallang boboko. Asa boi bosek, asa boi bosek kole sonin. Jadi ndang ijalo ho sikola i si. Ndang. Kasar ma i guru na i. Kejam, kejam. Oh, kejam. Jadi maksudhu gabe tu dia nama ho SD? Ise nama manjalo ho ala ni lubang? Be tetap ma ho gabe PAUD. Makana ndang gabe lubangon. Nga wisuda ho. Be pinda ma ho da tu SD Meak dijalo do na lubangon. Bereng. Di SD Meak dijalo do na lubangon. Ba ibu on annon donganmu laho tu Meak berangkat sikola. Rap hamu laho, rap hamu mulak. Hah? Sedangkan apa aja? Sedangkan menabung aja udah habis duit. Menabung dari situ. Molo manor miak kita, manor kue kan tadi do heweng kan? Ah, ma baen ma isi miak kareta udah sila kore heweng ah. Ah, ma baen aku. Ah, iya benar. Sega ma kareta i. Sega ma kareta i. Sega ma kareta i, molo aek ni bondar dibaen tu motor i, tu kareta i. Sampai budak ini. Maksudhu, Bintang. Ndang adong solusi di laen kepala sekolah i nangkin, beta da idokkon nangkin margigi palsu ma ho Bintang asa boi tuson SD, ndang inna? Ngeri, ndang idokkon. Ndang idokkon, ngeri ma i tahe i. Agi amang. Menyakitkan ate hatana i. Halo. Serba ketat. Jadi ndang adong rencana memasang gigi palsu, Bintang? Hah? Hah? Ndang olo laki. Ake omak, omakna. Ndang adong rencana memasang gigi palsu asa ijalo imana SD aha? Gepeng na sampe so adong na 2000. Molo anak-anak 2000 beda. Pas mi. Molo au 5000 beda. Oh, jalo ma tong sian bapak o. Eh? Hah? Sian bapak o. Dia jo padenggan ngingingkon nimmu. Asa ijalo au SD tu san nimmu. Ya? Nah, itu kan sistem lipat itu. Bisa sistem lipat. Beda ni ibu o. Hah? Nang beda ibu o. Jadi maksudmu Bintang gabe tu dia nama SD, SD satu atap? Kak Grace. Hai. Hah? Dolok Tolong nama. Tu Dolok Tolong. Nga isungkun ho ro isi dijalo do na lubangon manang na daong. Piga ro lubangmi, patudu jo. Sada. Ndang tarida sude. Dua. Sada, dua, tolu, opat. Nga onom antong. Nga piga ratus ribu i mangganti i. Tu dokter kan? Olo. Jadi ape hepeng ni omak? Hepeng ni omakna 2000 do. Hepeng ni omakmu 2000 do. Boha de? Cecek na dia. Ya? Hepeng na i. Untuk itu imana hepeng harga sadia? Oh, boto, boto. Na waktu i. Ya? Kan pas adong ma jolma naeng mandadisan. Kan aha manukot leba di waktu aha dope oma manjual angka. Sayur. Dang sayur. Aho pe da, nga idokkon manjual lemari sayur. Be. Silahkan di-subscribe, bunyikan lonceng bel, like, comment, and share.